Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha banda kobi bai a bokhorok songwi chana hwnwi. Nahadi banda kobi helaiwi naikha hwnkhe eba thajano o thaisano kwbangma nongkhornai. Hinkhe phaidi hinkhe ani video paiyasak nai tongdi ang a bokhorok bai bahai khe norom khe songwi chana norok nugwi manano. Hinkhe ang tabuk helep bai khe nai nahadi helep kha. Ang norokno helepma rok phunukliya video lokjaknai se norok. Mo hai khe kuchu kuchu khe helep kha aswk bo chikon chikon khai belai no rubui rubui khe helep liya. Mo hai khe helep kha. Hinkhe tabuk bono sui nagranai. Emne banda kobi to poriskar no hai phano sui nanai. Hinkhe ang yango karai bo tungkha thok rwkha hinkhe a no swkang bokhorok no a bokhorok swkang bajiwi nagranai. Hinkhe ang thok o thogo no mui songna ba aswk kwbang thok rwliya a bokhorok no kaisa kaisa khe baji naono. Nahadi kainwi no baji bai khe hinkhe ang bisi cherem cherem bo khailiya songnani ba aboni bagwi hinkhe normal khe baji kha hinkhe o thogo no ang tejpata kaisa rwkha hinkhe tabuk moso kwthwi kainwi ri rwkha. Huljakya ta moso kwthwi asta. Hinkhe omoni pore hinkhe ang tabuk asta jira kisa ri rwnai. Moso kwthwi tai tejpata hinkhe asta jira rwjak hinkhe som aswk kheno mui motomo thobo thogo. Asta jira bahai motomwi hai khe hinkhe no ang tabuk piyaj ri rwnai. Piyaj ri rwkha hinkhe piyaj ri rwmani yagulo kisa kolano piyaj no kisa kwchak kwchak khaiyan ta abo hai. Omo hai khe som aswk rwi chakha hinkhe moso kwthwi bahai tejpata bahai jira bahai kheno motomwi tongo mui ta. Aboni bagwi omo hai khe chadi norok rwui. Hinkhe omoni pore hinkhe ang moso kwthang hasing risum huljak ri rwkha. Obono bo tabuk kolwi kwthwng bahai rohornai piyaj bai baksano kolnai bono. Piyaj bai baksano muphurnai ta hinkhe kwthwng bahai rok thanai aboni bagwi. Hinkhe obo hai khe kolwi ri rwkha. Oboni pore hinkhe tabuk nahadi ang asta mosla rwkha, ang camera off saisi maliya, camera off wng thangkha. Oro rwkha ang moso kwthwi guri 1 chamuch, doina powder 1 chamuch, swtwi 1 chamuch, tei jira powder 1 chamuch rwkha. Khe som bo rwkha ang 1 chamuch wngwi tei ordek rwkha, hwnkhe abo rwi mix khaikha ta powder mosla no. Omoni pore khe ta khe tomato rwi rwkha, tomato rwi rwkha, tomato rwi rwbai mani yagulo ang hor kom khai rwi rwkha, karon hor khai o asta mane mosla je powder mosla rwphuru no ang hor kom khai rwkha nahadi. A bokhorok no bo ang obo hai khe swbai kha asta khai rwkha hwnkhe to joto gele glak bwla aboni bagwi. Hinkhe ang tabuk hor kom khaino tomato no bo kisa norom rwkha. O jora o hwnkhe tabuk ang a bokhorok no bo ri ri sinai, a bokhorok bai baksa bo tomato teibo goli thanai ta. Tabuk a bokhorok ri rinai, a bokhorok bai khe mix khainai. Kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel o subscribe khai rwdi tei ani video no like ridi tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belai no nango, aswk no hambai. Tei norok ano comment swina rok bo ta pokdi, comment swidi norok, video naikha hwnkhe ano comment swidi, hwnkhe ang teibo mane rwngnani bagwi ta aboni bagwi hwnkhe aswk no hambai. Nahadi ang tomato bai bo mix khaikha, a bokhorok no mix khaimani yagulo hwnkhe tomato bwtwi rok nongkhorkha hwnkhe ang tabuk banda kobi no ri ri sinai. Yak bai no twrwk twrwk khe banda kobi no rwano, banda kobi kwbangma wngsukha. Hai phano bo to kisai thanai, munkha hwnkhe tabuk khai to nahadi karai chaklaiya hai wngkha, tabuk bono kol granai. Jotono mosla rok bai mix khainai ta, abo hai khe nahadi mo hai khe kolnai. Ekdom bo koljakmang koljakmang no mane cheptawi thanai ta, aswk karai kuplung tongmani koljakmang koljakmang no cheptai thango nahadi, koljakmang koljakmang no mo hai khe cheptai thangkha. Hinkhe tabuk bono kaham khe teisa kolwi haino hai bono kholobwi rwnai. Hinkhe kholobwi rwkha hwnkhe banda kobi ni bwsakni bwtwi nongkhornai, hinkhe ang hor kom kom khaino tonwi toni o, tam bagwi hinkhe banda kobi songkha hinkhe hor kom khaino rwi tongna nango, tam bagwi hinkhe wngkha hor kwbang hwnkhe banda kobi ni bwsakni bwtwi phla phla ranwi thanai se, khe ranwi thangkha hwnkhe banda kobi mun phano kwchwng kwchwng wngwi tongnai ta, aboni bagwi hinkhe hor kom khai songkha hinkhe kholobo kolo kholobo kolo khaikha hinkhe ekdom banda kobi kaham khe norom khai munwi thango ta, hinkhe norok nai tongdi ani video no paiyasak norok nugano. Abo hai khe nahadi ang kholobmani yagulo bo haino hai kolwi riphiukha, hinkhe tabuk bono kolwi teisa haino hai kholobwi rwnai ta. Hwnkhe banda kobi no kothok khai jodi no chanani hinkhe norok hor kom khaino songdi ta abo hai khe. Hinkhe bo to bwlai jatiyo muto muno tar tari no hor kwbang khai rwphano munwi thango. Haiphano banda kobi kwchwng kwchwng wngwi tongnai ta norom wngya wngnai. Aboni bagwi nahadi ang haino hai kolwi riphika tabuk haino hai kholobwi ri riphunai, kholobwi haino hai khulugwi kolnai. Nahadi kolmang kolmang kholobo kolo wngmang wngmang kisa wng thangkha. Puila phuru khe karai chaklaiya wngmani, tabuk khe kisisa se wng thangsio norok nugwi tongo. Khe obo hai kheno kholobo kolo, kholobo kolo khainai, nahadi banda kobi onek mojikha. Norok nugwi tongo, norokni mokol bwskango nahadi ekdom onek no mojikha. Karon tamni bagwi obo hai khe mojiwi kothok khe songwi chai mano khe hor bai se, hor kom khai khe hwnkhe kisa nasingwi songna nangnai ta. Hwnkhe hor kom khai bono bwtwi rok ranna hwnkhe kisa time to nangnai no. Haiphano norok kothok khe chana hwnkhe mo hai khe no norok songdi ta. Hwnkhe haino hai kolwi kholobwi rwjaonai tabuk kolwi rwjaokha nahadi. Haino hai kol phinai, mane srapsa por por kolnai ta, karon khamwi thangkhe bo mui ekta bahai mwnam wngwi thanai ta, thokya wngwi thanai, aboni bagwi srapsa por por khaino kolnai. Nahadi bwtwi khe munkha norok nugwi tongkha na banda kobi ekdom norom khe munkha, kunu oro kwchwng kwchwng wngwi se tongliya mo hai khe songwi chakha hwnkhe. Hwnkhe to mui to munwi se thangkha tabuk, bebak no bwtwi rok kwran wngkha tabuk, doina bwlai kisa ri sinai ang tabuk. Norok thani doina bwlai kwrwi khe norok gorom mosla rok phano rwi chai mano. Hwnkhe ang khai doina mosla bo, doina bwlai belai no thokjago, aboni bagwi ang doina bwlai ri rikha nahadi ekdom motom chip chip wng tongkha, tabuk ang hor bo off khlai ri sinai doina bwlai rwmani yagulo. Hwnkhe tabuk kisisa kolwi ri rwano doina bwlai no, hwnkhe joto bisingo no hapnani bagwi ta, joto mui bisingo no doina bahai wngnani bagwi ang kolwi ri rikha ta. Kha khaio norok buji mankha na mo hai khe norok banda kobi no khalogwi nasingwi songwi chakha hwnkhe belai no thogo. Buji mankha na tabuk le haino hai mui munwi thangkha. Taisa norok bai haino hai malainai next video o, tinini bagwi swngning situng, hambai.